квен кваназе, лъим гьекъезе байбихьидал, нилъеца Аллагьасул цӀар рехсей, теялдалъун биччаби-хъанти гьабуге. Бисмиллагь бахъин, гъолъулъ биччаби-хъанти гьабугейин. Гьелъулъ биччаби-хъанти гьабизе нилъеца лъималги тогейилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нагью гьабуна. «ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق» абун буго. Бисмилла бахъинчӀеб жо кванаге, гьеб жо фасикълъи абун бугила аят. Цере рукӀарал камилал чагӀаца Аллагьасул цӀар рехсечӀого гӀатӀ буцараб, гьедин белъараб, бежараб тӀагӀам кваналеб букӀинчӀо.